chicos. Hola. Vamos a hacer Un nuevo vídeo para el canal de sobres, abriendo sobres Tenemos de la 22. Champions League 2016. Tenemos 22. Yo ya vi uno. Ahora lo voy a ver. Mira, te salió Nicolás Pareja. Tengo pareja. Ah, pero ese yo ya lo tengo. Nicolás Pareja, ya. Lo tengo. A El ver. símbolo de no sé qué. Yo, pues. Maccabi. ¿Ya lo tení? No. ¿Con qué? No lo tengo. Negredo. Parece que lo tengo. Rodríguez. Pelotero. Parece. No, pues ¿Qué se la cambiáis? sí, con mi compañero. Dale, voy a abrir otro. Pero yo lo muestro. No, yo lo tengo que mostrar porque son míos. Ah, bueno. Dale, abramos. ¿Cierto, chiquillo? Cierto, chiquillos. A ver. Sí, frío. Oh, te salió una parte de Ronaldo. ¡Eh! Pero eso yo ya lo tengo, mira. Y tengo la otra parte. Si querés te la muestro, si la tengo acá. Tenía a Renato Neto. Renato Neto. Mira, ya lo tengo. Y tengo, mira, esta parte, esta. Sí, ahí cachos. Tenía a Renato Neto, a Marcos Rojo, a Papadopoulos. qué largo el nombre, loco. Papadopoulos. A Kyriakos Papadopoulos. Papadopoulos. Y a Oliver Hero. ¡Cristiano Ronaldo! A ver. Ya lo tenía. Ah, bueno. Ah, pero que le sacaste de ahí. Y ahí tenía. Yo soy muy pillo. Lo tuyo lo voy a abrir después. ¿Y lo mío? No sé. Espérate. Ah, Mira, mira, un boxing. mira. ¡Oh! Tenía otro. Sí. A ver, ¿qué me sale, chicos? ¿En Oye, serio? todavía no abro ninguno. Nicolás, no me vaya a creer esta cuestión. ¡Otra! Sí. ¡Otra! Oh, vamos a calmarnos. Te salieron dos brillantes, dos símbolos, pero espérate. Te salió Artem Kravets. El signo de, creo que este es de, sí, este es de, parece que este es de Argentina. El Manchester City, ya lo tengo. Mira. No, y aquí tengo el del Manchester City. Parece que es del Manchester. Este es del Manchester City. Mira, Es el del Manchester United. sí, dice United. Tengo el de Messi Sí. también. Mira, tengo dos Y salió Messi. el de ¿Jara? Ah, Edison Cavani. Ah, yo todavía no abro ninguno. Ninguno tuyo. Yo estoy abriendo la mía. Polo. Debería grabarlo. ¿Cuál fue el jugador que en la semifinal de un mundial se perdió un penal y quedaron eliminados? No, ese Sevilla. no, ese no fue en la semifinal, fue en la final y perdieron. ¿Qué? Se la perdió porque se ¿Un cayó. chileno fue? Marcelo Sala. No, Pinilla. no, Le Marcelo. decían el rey del metro cuadrado. Ah, pero ¿para qué? Ay, el calcetín mío. Ya, aquí estamos con la mía y salió Sofiane Fegouli. Un peladito. ¡Oh, my God! Una copa. Me salió Paulo Dybala. Oh, es el que hace. Oh, ese ya lo tengo casi todo. Jerome Boateng. ¡Voten! Y te salió Voy a pegar y el...
Sting Scars y una polera. Ah, sí, esas poleras son bacanas. ¿La tení? No, parece Oh, que bueno, te falta poquita. ¿dónde tenés la basura? La basura acá. Pongámosla ahí. Cacha, y eso que tú no habías abierto ni la tuya y te sale muy buena. A platita. Qué botón. Si te sale una copa repetida, me la das. Ya, amor. Que la pego. Estamos jugando. Héctor Bellerín del Arsenal. Héctor Bellerín, ¿Bellerín? sí. Ese es súper rápido. Ah, Tony Kroos, la tengo repetida, pero qué buena. Me salió Bastián. en delante. David Luiz. Bastián Stenger del Manchester United. Oh. Ah, este Bastián fue Tiger. Alexander Dragovic de no sé cuál. Una doble. Ah, mira, aquí tenía una. Esta es como doble, bacán. Ah, sí. ¿Lo tenía? Miro. No, este parece que no. Sí, lo tengo. Ah, sí. Oye, no, ya se te acabó. No, no se me acabó. Ah, ya. Ah, Pero pero va a ser otra broma. ¡Una broma troll! No, pues Martín. Ahora hice mierda, chicas. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Salió una buena. Salió una culera. Y este es del... No sé cómo se llama el equipo, pero es buena. ¡Whipipin! Sale una culera. ¡es la del Bayern Múnich! Salió un signo brillante, la del Olympic Lyonnais. Ah, ya lo tengo. Ah, no. Otra copa. Tenéis la 587. 587, espérate. Esta es la otra. Ah, no. Soy un tonto. Ahí está. Y Esteban Cambiaso, peladito de Argentina. ¿Me quedan 5? ¿En serio? Yo todavía tengo. Tengo 1 millón. Hubiera comprado otro. ¿Cuánto te compraste? ¿En la feria de acá arriba? Ahí abajo. De ahí abajo, la colita parado. Christoph Kramer. Ah, este Van Kramer sí, ese es bueno. Kirill Nagavin. Una copa de Tesla 597. ¿Cómo no vamos a salir a...? Otra doble de Gabriel y Francis Colin del Fly Emirates. O más bien dicho, del Arsenal. Y otra copa del Barcelona. 591. Maldito. Dame. Repetida. A No, mí. no, sí, me la guardo. Sí, Oh, me la me guardo. quedan. A mí me quedan calientes. Ay. Porque Otra copa. Pues está ahí, el día de la copa. Tengo 3 de estas. ¿De cuál es? De estas. La 596. Después la más rara es pegarlo. Pam, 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 pam. Ya, yo pego la mía entonces. Me falta un plato, ¿va? ¡Ferry Carrasco! Yo pego la mía de ahora. Carrasco. Hembra. Ah, ya Fernando lo- Lorente. Eso ya lo tengo. ¡Ah! Fernando Lorente de España. Español, boludo. ¡Oh, adivina qué me salió! ¿Por qué dejé? Adivina qué me salió. Empieza con M y termina con I. Messi. ¿La de I? Sí, 2. Tengo 3. Tenía uno Ale. ¡No! Pasa acá. ¡Mío! ¡No! Pucha, yo quería pegar.
Pero si ya tengo a Lionel Messi, po. Ya, yo quiero pegar. ¡Oh! ¡Alexis Sánchez! ¡Alexis Sánchez! ¡Ribery! ¡Modric! ¿No la dejas de gritar? Harry Douglas. Tálgame, Me Ari salió Walker. una de Israel. Tenía a Shipungi, Así por Israel. mi a Medi Benatia, ¿Y la harina la compraste? ¡Oh, nena! Ay, ¿qué ibas a comprar? No trajiste la bebida, no trajiste la harina. ¿No marico nomás? ¡Trae los puros choros! Alin, ¡Arturo Vidal! Alinto, ¡Dos chilenos en este unboxing! Alinto. ¿Te gustando un marico? Trae los puros choros en el mesa. Nelson Semedo y Costas Frotin. Abrir el otro sobre. Mangana, ya lo tengo. Caña, ya lo tengo. Marcelo, Otro polerita. yo no lo muestro. Sí. La polerita Kenny. del Plus 500. ¿Ah? La polerita del Plus 500. ¡Oh! Es del Atlético de Madrid. Plus 500. Nicolás Lombard. Otra Nico polerita de Postbank. Esa. Sí, parece. André Churle ¡Oh! Güey, Rooney, lo tengo repetido. Fernandinho. ¿Te queda? Me queda uno. Fernandinho. Ya lo tengo, pásame la carta, pues. Pásame todas las cartas. Que tengo Y el más último cartas. sobre mío. El último sobre mío. ¿Cuántos te quedan? Tan, ¿El tan, último? tan, Ah, yo también. tan. I am the one. Yo la tengo. Felipe Pardo. No la tengo. Juan Fran. I am the one, no am one. Julian Fernández. Ángelo Enríquez. No, este no. Te salió una doble aquí. ¡No, ni ahí! ¡Ah! Te salió un argentino. Este James Rodríguez. Oliver Torres y el Di María. ¡Ahí nomás! Te salió Di María. No importa, quédate ahí nomás, todo el día. Listo. Y ahora ahí pega la. No, no. El video se va a hacer muy largo. Tenemos que cortarlo. Pues chicos, espero que les haya gustado el video. Ahora Si es así, grabamos una parte de pegarla. hasta la próxima, chicos. Lo voy a subir, Nicolás, por Dios. Lo subí.